Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Sekarang sudah jam 1.08 pagi. So, saya menerima komen daripada em, rakan-rakan. Saya pun kurang pasti lah em, apa yang Encik Muhammad Fauzi ini coba tanyakan. MTF kurang bos tengokkan TF besar dulu, orang tak tahu kenapa buy di situ. Oke. Yang ini mungkin yang dimaksudkan oleh Encik nih mungkin paket JPY. Oke. Kalau kita tengok paket JPY ini, baik, saya sejujurnya hanya berpandukan kepada setup dan signal dan juga setup, dan macam mana saya akan mendapat kepastian kepastian ataupun keyakinan untuk saya mengambil keputusan entry adalah berdasarkan 3 time frame. So, kalau saya pegang H1 sebagai time frame utama, bermakna saya akan fokus di H1 ke bawah, H1 M15 dan M5 menit, dan kadangkala saya akan tengok juga M30 untuk dapatkan lebih maklumat di time frame tersebut. Jadi kalau kita tengok di time frame besar, sebenarnya benda tuh sama aja. Begini, saya inilah kawasan yang saya entry, signal yang saya jumpa itu adalah di sini kan. Oke, di sini. Tapi kalau kita tengok di time frame yang lagi besar, kita akan dapat tahu yang kalau saya coba gantikan kotak inilah, kita akan dapat tahu yang di dalam kotak kelabu itu, kalau kita naik di time frame yang lebih besar, ia adalah juga momentum dan ada juga re-entry. Benda ni keadaan ni saya pun tidak dapat kenal pasti pada masa saya fokus entry di paket JPY. Cuma yang saya dapat kesan, apa yang berlaku di time frame besar itu adalah satu signal dan juga setup, dan mungkin kalau ada rakan-rakan yang fokus untuk trade currency yang sama dan fokus di time frame yang lebih besar, mungkin ia akan dapat entry terlebih awal berbanding dengan saya. Jadi saya hanya fokus di H1, cuma konsep dia sama saja. Di sini. Oke, kalau kita kecilkan di kawasan re-entry untuk setup re-entry bagi signal momentum ini, sebenarnya kita sudah boleh dapat entry awal. Oke, tapi saya tidak akan entry di time frame H4 sebab saya sudah terbiasa dengan H1 sebagai acuan utama saya. Jadi saya fokus di H1 saja, begitu. Oke. Selepas itu, kalau kita tengok di 3 time frame, di 2 time frame di bawah
untuk acuan H4 ini, kita coba tengok. Oke, di sana di kawasan kotak ini berlakunya keadaan yang membentuk MHV. Di sini ada arah kuku. Oke. Arah kuku ini valid di time frame H1, membawa pergerakan untuk menurun. Dan perjalanan ini akan berjalan jauh. H1 akan melengkapkan satu perjalanan terlebih dahulu. Begitu. Kalau H1 tidak mampu membentuk momentum, mungkin ini ada mungkin boleh berlakunya MHV seperti mana yang kita dapat lihat sekarang lah. Oke. Yang ini keadaan yang kita boleh lihat dengan jelas, di mana market tidak mampu membentuk momentum selepas re-entry daripada signal arah kuku ini. So, apabila re-entry ini berlaku, market akan turun, dan sekiranya ia membentuk momentum, mungkin akan berlaku perubahan tren. Sebab sekiranya momentum ini berlaku, maka ia akan memberikan lagi re-entry. Oke. Tetapi apa yang kita nampak di sini, market tidak membentuk momentum, dan kita boleh assume yang dia ini adalah MHV. Dan kalau kita tengok di time frame kecil pun, mungkin di kawasan itu akan berlakunya full diagram BBMA di kawasan ini. Oke. Dan apabila candle ini naik, candle yang bullish ini close begini, bermaksud ia telah membatalkan penurunan ini. Jadi ke candle yang close begini akan kembali semula mengikut tren di time frame yang lebih besar. Jadi pada pandangan saya sentiasa saya tidak fokus utama tuh signal dan setup. Kena paham betul-betul signal dan setup. Apabila ada signal pasti ada setup, cuma setup itu belum tentu jadi atau tidak. Untuk memastikan yang setup itu jadi, ada beberapa maklumat yang perlu kita tunggu. Oke, kita tunggu. Yang seperti biasa orang cakap, pengguna BBMA cakap, berlaku full diagram BBMA di time frame yang lebih kecil. Oke. Bila berlakunya arah kuku ini sudah menunjukkan pergerakan sudah berubah daripada keadaan downtrend kepada uptrend. Jadi kita biasanya kalau macam saya akan menunggu candle yang pertama sekali menyentuh sama ada MA5, MA10 low atau kedua-duanya sekali, dan barulah saya boleh turun ke time frame yang lebih rendah. So, kunci dia sebenarnya adalah MA50 nih. Oke. Kalau macam keadaan begini, yes, kita akan masih dalam keadaan ragu-ragu, sebab MA50 ini berperanan sebagai support dan resisten yang bersifat dynamic. Jadi apabila MA50 ini dipecahkan atau breakout, bermaksud akan berlaku perubahan tren, dan market akan berubah kembali apabila berlaku keadaan seperti begini. So, oke. Jadi kita coba perhatikan apa yang berlaku di kawasan kotak kelabu ini. Kotak kelabu, saya buktikan yang saya ada entry packet JPY ini, JPY. Oke. So kita coba tengok
keadaan yang berlaku di dalam kotak itu. Oke, ada antara dua kotak ini ya, antara dua. Jadi salah satu di antara dua kotak ini, maksud saya begitu. So kalau di M15, oke, di sini berlakunya extreme MHV, extreme candle reverse, candle retest, TP wajib, MHV arah kuku, dan tidak membentuk momentum, tetapi daripada arah ini tidak ada satu candle pun yang memberikan re-entry. So di sini ada re-entry. Oke. Dan apabila ada re-entry, kenaikan double maru ini adalah satu kenaikan yang kuat, bermaksud apabila berlakunya candle maru ini, double maru ini menandakan yang adanya ada sesuatu yang dia bagi tahu di time frame yang lebih besar. Oke, apa yang kita nampak di H1 adalah candle arah buy. Jadi kita pun sebenarnya tidak tahu yang di sini adalah kawasan terbaik untuk entry. Kebiasaannya kalau macam saya akan perhatikan MA50. So di H1 ada arah buy. Oke, di H1 ada arah buy. Apabila ada arah buy, pasti ada re-entry. Tapi re-entry itu, setup re-entry itu belum tentu jadi atau tidak. So kita kena bersiap sedia dari segi risiko, dari segi modal kita yang ada, berapa lot size yang kita akan gunakan untuk entry macam tuh. Dan apa yang akan berlaku sekiranya market tidak mengikut jangkaan kita, dan apa tindakan kita, itu yang kita kena pikir. Oke. So bila berlaku keadaan seperti begini, barulah kita tengok di time frame M15. So di M15 inilah yang saya perhatikan ada berlakunya ekstrim. Oh ya, saya lupa beritahu apa confluence yang terbentuk di dalam kotak kuning itu. Apa confluence dia? Oke, saya bagi tunjuk. Kalau kita turun pergi ke time frame yang lebih kecil, kita akan dapat lihat dengan lebih jelas. Oke. Kalau kita tengok berdasarkan code multi time frame BBMA, di H1 ada re-entry daripada signal arah. Di M15 ada extreme. Di M5 menit ada extreme. So code multi time frame adalah REE. Betul kan? Oke. Kemudian kalau kita gabungkan dengan beberapa lagi teknik lain, apa yang kita boleh nampak di sana? Jelas di sana ada Koshimodo pattern. Kalau kita tengok, sebenarnya benda ini bentuk tuh kita boleh jangka awal nih. Ini nampak ya, benda sudah jadi, kita boleh buat lah kan. Oke, tapi inilah salah satu yang kita boleh perhatikan untuk menambah keyakinan. Oke,
bila ada bahu kiri ataupun lembah kiri, kemudian ada kenaikan, ada lembah yang lebih rendah, kemudian tiba-tiba berlaku satu kenaikan kenaikan yang tinggi memecahkan resisten ini. Bermaksud di sini ada QM pattern. Jadi apa QMD? Mungkin ini adalah QMC, QM continuation. Jadi di sini ada bahu kiri, low high, lower low, high high, lower high. Bermaksud ini adalah entry point. Ingat, ini adalah entry point di time frame. Entry point untuk QM pattern. So, apa lagi yang kita boleh nampak? Ini adalah breakout trend line. Nampak? Oke, ada breakout trend line. Apa lagi yang kita nampak? Engulfing, dominant. Dominan. Oke, ada dominan, re-entry, dan price terus terbang. Itu rezeki. Pergi tidak pergi itu market yang tentukan. Profit tidak profit, market yang tentukan. So, macam mana kita mau entry? Macam inilah yang saya buat selalu bila ada setup. Apalagi yang saya nampak, kalau kita tengok apalagi, itu sajalah yang saya perhatikan untuk membuat keputusan untuk entry. Oke. So, tidak ada apa lagi yang saya boleh jelaskan. Tips untuk BBM ini sebenarnya mudah saja. Bila kita jumpa entry, kita jumpa signal setup, kita tunggu ada confirmation, kita entry dan bertahan. Tentukan jumlah kerugian yang kita sepatutnya tanggung dan elakkan kita daripada bertahan. Apabila market telah membentuk momentum yang bertentangan, tindakan yang paling baik adalah kita cut loss. Oke. Sama lah juga, saya pun tidak boleh cakap ada juga entry-entry yang saya cut loss. Oke. So, itu sahaja yang boleh saya jelaskan. Saya harap kawan-kawan boleh faham lah apa yang saya coba jelaskan dan boleh ambil sedikit info atau maklumat yang saya coba sampaikan kepada Anda semua. So, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.